Учащихся 8 «Б» государственного бюджетного образовательного учреждения Республиканской Мариинской школы-интернат. Хонин муурадаг гү, маарадаг гү? Автор Бадмаев. Республиканская Мариинская школа-интернат. Альга ташагты. Хүдөөдэлнай һаяхан Коля ерээ. Улаан-Үдэһөө. Тук-тук-тук. Орогты, орогты. Сайн байна. Сайн байна, Колямни. Ямар удаан ябаабши, сошоо гүш, хүүхэмни? Сумхай гүш даа, хүүхэмни? Уушта. О, девочка, хүүхэмни. Сайн. А вон хорошо, хүүхэмни. Юу шамда? Иди. Садаа гүш, хүүхэмни? Садаа. Гоёмтотой. Эндэ. Хүндэлжэ, садхаагаад, аргаахан хүгшэн эжынь һураба. Зай, город ямар һонин боложо байнаб. Тэрээгүүрнай үхэрнай ябана гү? Ябагша, ябагша. Тэрээгүүрнай хонин яадаг бэ? Муурадаг. Хүлэг морин яадаг бэ? Хашхардаг. Ой, даа. Хүрэг шүлнэй яадаг бэ? Баабаданаг. Ой, заахан болошоо. Тэмээн яадаг бэ? Маарадаг. Гахай яадаг бэ? Уудаг. Тэнхэ яадаг бэ? Инзагаадаг. Газаахи тахяа. Хайш даа, хэрэгтэй бэшэ. Баран хүбүүмни городто ошоод, буряад хэлэеэ мэдэхэеэ болибо. Ай даа. Хүгшэн эжынь гайхахадаа, иигэжэ һурабал даа. Тоһо һүндэ юу яагшаб? Ой, эдидэг даа. Тараг, һү. Уудаг даа. Бэрхэш. Тарган мяха. Баридаг даа. Бэрхэш, хүүхэн, бэрхэш. Үхибүүд, эдихэ ууха гүрэлгэйн талаар энээндэ таба табихаар лэ, харин мал мэдэхэ талаар хара хооһоор ябуулһан дээрэ. Буряад лицей-интернатта дахин халуун ташалга угтая.